et selline nii-öelda viikingi naistenoast inspireeritud lauanuga, tööriista terasest. Nimetus on Stenko Leuku, sellel on 0,75% süsiniku. Kui näiteks Oregoni viil on 66,5 HRC, siis toiduõlis ja vette karastades saab ta kõvaduse isegi kõvemaks kui see viil. Et viil ei hakka peale. No sellest tükist natukene suurem tükk on mul juba ääsi peal. Et ma lõikangi latist sellise välja. Ja siis ma näitan, kuidas ma ta seetistan. Vasara käes ma ei hoia kinnast. Kinnast tekitab kortse ja siis ta tekitab ju ville. Rootsu jääks siis selline sälk sisse. Selle ma venitan siis paabal pikemaks. Või partsuval, kuidas keegi on harjunud nimetama seda kus piirkonnas. Jätan ta esialgu sellise jäädusega, et oleks võimalik siit tangida kinni võtta. Et muidu, kui ma venitaks ta peenikseks ja pikaks, siis ei saa ju kohe kuidagi kinni haarata. Ma olen ta nüüd sirgemaks siin. Ühe joone peale. Ma patsutan edasi selle tera osa, siis enam-vähem mõõtu. See on mul märgiraud. Praegu on suke koht, kus saab märgi ära lüüa. Ma kasutan lihtsalt seda raua kuuma ära, et pärast ei eraldi kuumaks tegema selle pärast. Vahepeal lasin tera lindi peal kulusse. Selline ta umbes jääb. Paar väikest kõksu siia. Nüüd ma teen kurunni sinna otsa. Keeran vindid peale kaks tiiru ja siis tekib siuke dekoratiivne moment ja samast on nagu ümar ka. Keeran selle nüüd. Ja nüüd ma siis ajan ta nii sirgeks kui saan, et tera oleks täiesti sirge. Nüüd ma panen siia serva peale rohkem, et ta saaks aeguselt jahtuda. Ja et ma karastan spetsiaalsesse karastusõlisse. Pärast karastust õlist välja ja teen õlist puhtaks ja siis ta läheb noolduma. Tavalise praeahju ja umbes nii 220-240 graadi juurde. Et ma teen talle umbes pooledest tunnise noolutuse ja siis sellega võtab selle tera kalkuse maha. Et tera on natukene painduv ja ei ole nii õrn. Et see nuga on nüüd noolutusest välja võetud, ära puhastatud. Sõikene esmane teritus on masinaga ka tehtud, aga lõppviimistluse ma näitan siis, kuidas mina
mina seda teen. Et minul on kombeks niimoodi teritada ühelt poolt ja teiselt poolt ja siis ma vahepeal tõmban selle veritera siis siia vastu mingit pulka, puidust pulka ära. Et niimoodi edalt tõmban. See on nüüd siin tuhandene teralisus. Teise pool on 6000 teralisus. Mida peenemaks võisk läheb, seda enam tuleks seda kraadi teravaks muuta. Et lõpuks siis see nii-öelda mikrofaas saaks võimalikult peene teralisusega luisatud. Et selline see nuga sai ja või sellisel kujul on ta valmis. Thank you.